Malawian Camera. Mwasoro bwanji mwanzanga kwina liko someni muli. So abatifuna tiforokoze no sarane ma demo omwe akonzedwa ndi Comrade Bon Kalindo amene ali pa 27 kunzuzu. A president achakwera mademo awawa muzindikire kuti ndi mayeso akulu amene akufuna kusanthula china chilichonse chomwe chakhala chikunena Mai Yoram Inspector General anthu afuna akaone kunzuzu. Anything kuchitika kunzuzu yembekezerani sopano china chilichonse chingabwere after mademu awawa ngati sayenda bwino, ngati mupitise mukhale ni mtima wopitisako anyamata okasongoneza mademu awa, muziwe kuti kuchokera pa nthawi imeneyo dziko lawola. Anthu titemanamo dziko lake liti lino, muchitikano zinthu zazikulu. Ma demonstration awawa ndi mayeso akulu kwa a Inspector General. Kungosongoneza mademu awa ndi kunena mobwereza, ziwani kuti Malawi wayaka chani, kodi wayaka moto. Sipakhalaso zisankho za mtendere. Zosatira za mademu awa kusongonezedwa, muziwe kuti Malawi wanunkha amenewo. Mukakhala anzeru apolisi kuchokera pa nthawi inoyo akhale akulemekeza ma demonstration ena aliwonse amene akubwera, asiye anthu apange exercise maufulu awo. Asiye anthu aonese kusagwirizana ndi mashini awawa asthmatic. Ndipo mwasiye anthu ayende mwabata ndi mtendere. Koma mukafuna kuonesa ushasha, mademu awawa ali ndi zosatira zoyipa zomwe zingathe kubwera kusogoloko. Ma demonstration awa akapangidwa disturb awa, mwayakisa mitima ya Amalawi ambiri. Izozo ndiye mukamakhala muziziziwa a president achakwera. Guys, tiyeni tonse mwakuthekera kwathu tipange ma support mademo amene akonzedwa ndi Bon Kalindo, amene akukanisisa ndi tu smartmatic. Tiyeni tikapaseni support yonse. Amalawi tonse akufuna kwabwino, amene tikunena kuti mashini kanyama kakasagwire ntchito, tiyeni kunzuzu tikapange support ma demonstration. Ndipo khulupirani ma demonstration adakalipo. Lazarus Chakwera ni munthu amene anapanga benefit kwambiri ndi ma demonstration kukhala pa mpando pache. Ngakhale tikuziwa kuti amapanga mademo chifukwa cha komanda wathu amene anatiphera kuchikangawa uja. Ndiye tikupita kumene kukupiridwa kunzuzu kukayambaso ma demonstration osusana ndi mchitidwe uwu omwe anthu akuumira smartmatic kumalo komwe kunafera komanda wathu. Mphamvu zonse anthu akukazitenga kuti akukazitenga kumeneko. Musamale kwambiri ngati mukumagwirizana zinthu zopusa zonena kuti ma demonstration amene ajawo akasongonezedwa. Kusongoneza kwa ma demonstration ameneyo ndi kupala moto wa zaoneni mpamene kuti mumuzindikire munthu. A president
amene akupasani uphungu onena kuti mupange zothekera kusongoneza ma demonstration aku Mzuzu sakukondani mpamene muri mumuone munthu. Vomerezani munalowa ndi ma demonstration, asiyeni anthu apange exercise mwaufulu wawo. Ngati mukudana ndi ma demonstration ndiyo asanachitike tosanituni smartmatic makina a EMD asagwire ntchito mdziko muno. Chifukwa tikunena izi chifukwa chani? Ngati makina amenewo akuwumiridwa kuti agwire ntchito mdziko muno, zili nako kuthekera konena kuti anthu asakavote. Zinakuthekera kuti anthu asakavote. Andi zimene zozo ndi zikufuna zipondereze anthu amene inuyo sakukufunani. Chifukwa ngati anthu makina wa akutchuka nkubera mavoti, ndiye kuti munthu ujayo amene akudana ndi ulamuliro uwu akhala kakunena kuti tsono ine ndikavota bwanji pakuti akuti makina wasankha kale. Zomwe zili zinthu zosongoneza ndiye zimwa chimenechi sitingalole, chifukwa mbiri yogwesa mphwayi yokhuzana ndi makinawa yafalikira Malawi yonse. Ndiye kuti apitirire salipasa malizasi oyenerera. Anthu ambiri sakavota. And amene anthu amene angakane kukavotawo ndi amene inuyo sakukufunani. Chifukwa akhala kuti anthu achagwa mphwayi kunena kuti akuti mashini atani kuti avota kale. Ndiye khali mashiniwa zaipa mbiri yoyipa yatuluka pa no way kuti tigwiritsenso ntchito mashini amenewa. Olata khala abwino, olata khala achani, koma Malawi sikulolaso za mashini amenewa chifukwa abwera ndi kambiri konunkha. Sitikufuna. Ndiye kuli mademo Malawi amene iwe ukuzimva mu mtima mwako kuti tifuna tivotere zisankhozi manyo ku Mzuzu tikayipase moto. Mademo apanga alenji mademo amtendere. Anthu akayenda opanda mtendere, oje anthu akayenda mwa mtendere, sakukalimbana ndi anthu, koma afuna akapange exercise maufulu wawo potsutsana ndi smartmatic. Ndiye khati mukufuna kupitisa anthu amphamvu amene niyo mumaona kuti ndi amphamvu kuti akasongoneze, mukuyasa moto. Ndanena mopoyambirira kuti ni mayeso awawa. Mademo aku Mzuzu ni mayeso ofuna kuona kuti zonse zija zomwe zikunena kuti polisi yakonzekera kupangisa zisankho izi mwa mtendere. Tionera pati pamenepa, tionera mmene akapangire behave pa ma demonstration amenewa. Chifukwa alinapo kuthekera konse apolisi owayendesa kuti anthu ayende mwabata mopanda kupingidwa. Ni ntchito yawo. Koma kwakakhalapo zokokana uku mwaubusa moto chimpwirikiti mwachilowesa andi mumva kuwawa. Dziko linolo mumva kuwawa ndipo achakwera ndiwo mulakalaka kulithawa dziko lino. Apolisi, Madam IG ndi mayeso anu aku Mzuzu. Katetezeni anthu pakana chikalata chomwe ali nacho, uthenga omwe ali nawo akaufikise kumalo oyenerera. Anthu sakufuna china, angufuna kuti mawu awo amveke. Anthu sakupita pameneko kuti azikalandira teleglass. Anthu sakupita pameneko kuti azikakumana ndi anthu azikwanje. Akufuna kuti voice yawo imveke, ikafike kuyenera kutani kuti kufikako kuti kumeneko akapange decision, chiganizo.
kalemekezeni anthu. Mademu awo ndanena ayindi kuthekera kuyasa Malawi, Camera.